Ikhulumele ngobese. Yebo mathambo kafishi, yebo mathambo enyoka, yebo mathambo emamba, yebo mathambo entwathi. Yebo sikholoze esimehla bovu, yebo ndoda. Sikhuluma noblinji lokwela uma ufuna ukuya ezulwini. Ungqongqoza isitibele sasizidakwa, sikhuluma nawe nyoka lehlazana mabona umlewa. Sikhuluma nohlunguhlungu lebaba lejuqula. Sikhuluma nosikhwembeza inkosi yeyinyanga Xongo. Sikhuluma nani bodela kubuswa naboxongo, khuluma nani madoda amakhulu. Hlanganani ke nosibalukhulu bakaDlamini nabakwaNkosi. Sikhulekela ukuphahla okuhle kwendlela, ukuphahla kuhle kwenhlanhla. Siyakhuleka kunina bogogo, khuluma nani madoda amadala lithanda ukuphila. Baphila abantu babekhuleka lapha ekhaya, baphila abantu babekhuleka kule muzi, baphila abantu babekhuleka kulezi ngqithi. Abantu ababhizinisi, abantu abanenhlanhla, abantu abanenhlanhla yabo yokuzalwa, mabefika la kofana inhlanhla ivuke. Mabefika la kofana inhlanhla yabo iphile. Siyakhuleka. Siyakhuleka abantu sebamba umhlaba efuna ukuphila ukuphila bakutholi kodwa mayefika ekhaya bafika abantu baphile. Abantu ababenezitha belandelwa ubutha bafika abantu bavikeleke. Abantu babengenamali ekhaya bafike babe nemali. Sicela abantu babe nomnotho, abantu bakithi abansundu ake benothe manje, ake kube ukuthi isona sikhathi sokuphela kokuhlupheka kubantu bakithi abamnyama. Siyakhuleka madoda amadala, siyakhuleka kubokhokho, siyakhuleka bomkhulu. Hambani nathi nibe nathi nisimele njalo endleleni. Siyakhuleka gogo.